Helo, Sofiia. Helo. Mae hi bron yn 19 mis ers i mi gwrdd â'r ddwy ferch hyfryd yma o Wcráin pan oedden nhw'n dysgu Cymraeg yn y ganolfan drochi ar Ynys Môn. Gyda Nataliia yn 10 erbyn hyn a Sofiia yn 9, mae'r ddwy yn brysur aeddfedu ac yn dal i fwynhau ei bywyd yma yng Nghymru. Deud wrtha fi, Sofiia, ers i fi weld chdi tro diwetha yn ysgol Llanfair Pwll, sut mae bywyd wedi bod? Neis. Ydy? Be ti wedi bod yn neud? Lot o mathemateg, sgwennu Cymraeg, sgwennu dyn bach o Saesneg. Ac wyt ti yn siarad Cymraeg, Saesneg, faint o ieithoedd wyt ti'n siarad rwan? 4. Wcráinig, Saesneg, Cymraeg, a dwi'n gallu siarad Rwsieg, ond dydw i ddim yn licio siarad Rwsieg yna. Y teulu a'r ffrindiau sydd yn Wcráin, pa mor aml wyt ti'n siarad efo nhw? Dwi'n arfer siarad efo nhw. Mae mam yn trio sgwennu nhw bron bob dydd. Mae mam yn trio, ond dydyn nhw ddim yn gallu siarad bron bob dydd. Dwi'n sgwennu nhw lot. Mae uncle fi, uncle arall yn byw, dim bell o'r centre. Mae nhw'n bombio lot yna. Pryder parhaus ac felly hefyd i Sofiia sydd â llawer o'i theulu yn dal yn Wcráin. Mae traed fi yn Wcráin, mae uncle fi yn Wcráin, ac mae aunty yn Wcráin, ac mae'n grandma yn Wcráin. Be maen nhw'n ddeud pan maen nhw'n siarad efo ti? Mae'n ofyn achos ti'n gwybod lle mae'n bomb yn dod, a na. A sut mae hynny'n gwneud i chdi deimlo? Trist. Tak, я не только горжусь нею. Pan ddaethon ni Gymru bron i 2 flynedd yn ôl, dim ond eisiau bod yn saff oeddan ni. Nes i ddim meddwl am addysg, dim ond bod y plant yn ddiogel. Rwan maen nhw wedi gwneud ffrindiau ac wedi cyfarfod llawer o bobl ffeind. Pan dwi'n dechrau siarad am y peth a meddwl am y gorffennol, mae'n anhygoel meddwl beth sydd wedi digwydd yn ystod ein bywydau ni. Wna счастлива тут, i mae dynca счастлива тут. Da ni wedi setlo'n dda yma. Dwi'n falch iawn bod fy merch a fy wyres i'n ddiogel ac yn hapus. Ond dwi eisiau i'm mhlant a'n wyres i fod yn rhydd a chael byw mewn Wcráin annibynnol. Dwi eisiau deud diolch yn fawr i bobl Cymru. Dwi wedi cyfarfod â llawer o bobl anhygoel sydd wedi helpu ni gymaint. Roedd fy wyres Nataliia yn hapus iawn yn dysgu Cymraeg yn yr uned iaith yn Amlwch pan ddethon ni yma. Dwi eisiau diolch i'r athrawon i gyd. Diolch yn fawr. Dwi wedi gwneud lot o ffrindiau yn y fama, achos nes i wedi bod yn 3 ysgol yn fama. Dwi wedi gwneud lot o ffrindiau yn fama, a dwi'n efo lot o ffrindiau yn Wcráin, so dwi'n efo 2 adra. Un diwrnod, wyt ti eisiau mynd yn ôl i Wcráin a gweld pawb eto? Do. Beth wyt ti'n edrych ymlaen ato fo pan fyddi di'n gallu mynd yn ôl i Wcráin? Dweud pawb helo, rhedeg a cael hugs mawr. Gai ofyn, Nataliia, fydd pawb eisiau gwybod be ydy dy hoff air di yn Gymraeg rwan? Archfarchnad, a hefyd, rwan, dwi'n licio un fwy o gair. Llanfair Pwll yn gilgogerych, chwyren dro bochan tysylio gogogoch. Nid dim ond geiriau newydd sy'n bwysig wrth gwrs. Genod, ers i chi gyrraedd Cymru, ydych chi wedi gwneud llawer o ffrindiau newydd, ond pwy ydych ffrind gorau chi? Braf cael atgof o adra a ffrindiau oes.